Ua zoo os, daig tes na. Nyob zoo hnub tshiab rau niam tsav niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav coj kuv tus ntxhais thiab kuv tus niam hluas hu ua niam hluas Paj no na, peb yuav tuaj nthua nroj cog kua txob thiab, cog kua txob thiab cog dib thiab cog peb yam no na. Ces seb nej ho tsis caum seb hnub no peb cog dab tsi rau dab tsi os. Hnub no peb tsam no peb tuaj txog ntua ntawm teb na, ces tab tom nkawd nthua nroj kom laib ntau me ntsis rau no lawm pem ces kuv mam li ho cog lawv nkawd qab na, rau qhov tias fab fab lawm. Tau ib ntus no ces tsis khoom ces ntshai phab nyaj qhov viv ces tsis tuaj cog, thaum ntxov ces nroj twb loj loj li no na, ces mam li ho tuaj nthua cog thiab. Tus no ces yog kuv tus ntxhais na, ho caum caum saib seb hnub no peb cov niam tub peb ho yuav cog li cas rau li cas na. Cog li no lawm pab pem no na, qhov pem nthua tas pab pem no ces yog qhiav thiab cog pob kws rau na, qhov ntsuab pab pem luag no ces yog qhiav. Nyob zoo phooj ywg, hnub no peb tuaj ua teb os, nej nrog peb ua teb na. Hnub no peb tuaj cog me ntsis kua txob thiab cog me ntsis dib xyoo no tau noj lawm, hnub txi peb coj nej tuaj nrog peb de na. Tab sis tam sim no tsis tau txhim qhov peb cog ces tsis tau muaj tsi li no. Saib tus hluas, caum peb seb peb yuav nthua nroj cog dib thiab cog kua txob li cas na. Saib tus hluas nkauj, saib tus hluas nkauj no, na ib ce khaub ncaws mas zoo nkaus tus pog laus tseem laus tshaj nws tus niam laus thiab na. Tab sis tseem hluas nkauj. Nej kuj saib nws lub nab kuj yog hluas nkauj tab sis na ces khaub ncaws ces yog pog laus xwb na. Zoo nkaus cov muaj ob peb tug me nyuam lawm xwb. Rau qhov tias ua liaj ua teb xwb ces yus kom hnav zoo nkauj ces tsis zoo na. Ces hnav tej khaub ncaws zoo nkauj ces nyob hauv tsev muab hnav tuaj ua teb ces qhuav tag. Yog lawm. Cov dab dab tuag tuaj ua teb, ua pog laus ib ntus, ua pog laus sij hawm ua teb ob hnub yuav pais kawm ntawv ces mam ua zoo nkauj, mam ua hluas nkauj. Tsam no ces ua pog laus tuaj teb na, lawv tsis kawm ntawv lawm rau qhov tias muaj phab nyaj qhov viv ces lawv kuj cob hoo hias ces lawv tsis pub pais kawm ntawv na. Nej caum caum seb hnub no peb ho yuav ua teb li cas rau li cas thiab os. Nyob pem toj siab no ces ob peb hnub no tshav kub kub kawg li na. Cov kua txob na, cov phooj ywg na, ob hnub no ces ntshai phab nyaj qhov viv tsis tuaj cog kua txob ces twb lig lawm mas tuaj cog kua txob na. Kua txob, cog kua txob. Qhov teb mas ntau kawg. Khawb li no, muab khawb khawb li no mam li Es cog li ko es nws cia li aus li ko los yog tias hnub tseem tuaj rho cog ntxiv na? Tsis tau cog dua thiab tsis paub li. Cog li no mas koj tsis laib tshib, koj tsis laib, hnub koj tsis laib tuaj, koj kuam thiab koj tuaj nthua los nws tsis tshua nyuaj ho koj muab tseb rau ces lwm hnub ces koj tuaj kuam cov nroj ces laj laj zam cov, tsam ib pliag ho muab kuam tag ces ua li no xwb. Khawb paj dawb ua tseg thiab. Tam no ces peb los ua su noj lawm na. Sab sab peb los txog ntawm tsev teb no, saib hluas nkauj Paj haus dej npab nauj na. Tsis muaj khob ces tso tog raj xyoob ua yam neeg txeej thaud. Puas qab na haus ko? Qab kawg nkaus. Haus dej ua tog raj xyoob na, hluas nkauj Hmoob pem toj siab. Sab mus khob ntev tsis ntev. Qab tiag. Txhem zaub. Tam no ces Paj los ua su peb noj, txhem tab cov zaub ntxim ntxim qab thiab. Cov zaub nyob tom no na. Koj puas tau txog peb noj, ho laib me dhau. Ntau ho, koj tsis saib ne. Ntau, kuv yeej ua txog peb noj thiab, qhov tias peb leej peb muaj ntsuag na. Yog tias los muaj ntsis taub ntau yom, es ho xyaw ntsis taub xyaw ntsuag noj qab qab. Muaj cov ntsuag na xyaw laib. Tab sis twb tsis muaj zaub ntsis taub ntau, muaj zaub ntsuab. Ua xyaw mas xub ib kuv twb xyaw zaub ntsuab peb noj ne yom nkaj. Ua li ntawd tsis qab. Tsis nyiam noj. Tsis nyiam noj. Zaub mas lo av li lo av xwb. Tso peb tus ntxhais ntawm no, Paj Nis ntawm no rau taws. Peb niam laus nkees zaum. Niam laus, niam laus muaj tus ua ces niam laus nkees nkees niam laus zaum xwb. Yog, qhov muaj tus ua ne. Txhem zaub, tib co zaub ces av ntau ntau xwb os. Tsis muaj dej tsaug ces ntshe tau hau li no noj xwb lauj. Tsis muaj dej tsaug ne. Tsam no ces Paj yuav ua su peb noj. Paj, peb nyob pem toj siab no ces tsis muaj dab tsi peb kwv dej na. Ces peb hliv dej tseem zoo li cov laus pog txheej thaum ub xwb na. Dej ces peb muab ntim rau lub tog raj xyoob no, lawv hu ua lub raj dej no los? Ib mas tsam ib co dej tag os, dej deb deb thiab ces laj laj mus kwv na. Cov dej no nyob rau tog raj xyoob ntxim qab qab thiab hau zaub yuav ntxim muag heev li os. Tau cov dej ntshiab kawg li os. Rau dej ntau, rau li koj xwb. Hau zaub na, khwv khwv los txog ces los hau zaub tsuag noj xwb. Zaub tsuag los zaub qab na? Xyov yuav hau zaub qab twb tsis muaj roj thiab ne. Zaub tsuag, zaub qab rau ntsev xwb. Khwv tag npaum no. Peb tsis nqa tsis tuaj ces noj zaub rau ntsev. Kuv tias hau zaub tsuag tab sis Paj tias Paj ho tsis xav noj zaub qab no ces lam hau zaub rau ntsev noj na. Koj mam nchuav tsam koj ua tsa hlo los tom no. Cov muab kaj lub sab thiab os. Sawv kaj sab zuam. Tshuav lub hauv ne, tshuav raj hauv. Muaj tsawg zaub mas ntxim qab kawg nkaus li. Peb kwv dej no xwb. Tsaug rau hauv Paj Nis mus de daim nplooj, de cov nplooj hoob ncua loj loj tod na coj los rau tes Paj tsaug rau hauv. Ob daim nplooj hoob ncua loj loj tod na. Tshuav zaub li no, peb tsaug rau dig xwb rau qhov nyob teb ces tsis muaj dej. Tsaug kom zoo ntsis thiab. Tam no ces hau tau zaub siav lawm na. Tsis muaj tsis noj, noj zaub xyaw ntsev no xwb xyov puas muaj zog ua teb os. Ntawm no ces ntsuag xyoob qeej na, muab hais rau hauv lub tais mas niam tais. ces kuv txob loo no xwb os, ntsia seb, ntxim qab tiag tiag li. Ua rau yus tsis xav noj. Xav kawg mas haj yam xav noj mas. Tuaj ua zaub siav noj su. Ua zoo ntawm dua ntais nraud, tau cov ntsa xyoob qeeg thiab os, ntxim qab kawg nkaus li na. Tsis nchuav rau ntawd tais peb ntsej mov. Xav nws ne. Ntsej mov no. Mus de ob daim nplooj coj pua. Soj no ntsa xyoob qeeg saib ho hom qab. Qab kawg nkaus. Qab kawg nkaus. Tais no peb ntsej mov li. Noj mov, cov tus ntsa xyoob qeeg mas ntxim qab kawg. Nag hmo peb mus de, de ntsa xyoob qeeg. Noj mov cov phooj ywg, tsis noj li os. Ntsuav thiab noj ntsa xyoob qeeg ntawm lub hnab no xwb. Noj ntsa xyoob qeeg os. Qab tas tas. Noj tsis cab ntog mov thiab tsis mas tsis noj. Koj cov koj mus npaws rau tom no mas nkaj. Cov npaws hauv paj. Ua no xwb mas. Ua koj tsis qab. Kom, kom. Qab tiag yom. Mob kawg xwb os. Cov no peb puas tuaj? Noj mov ntsuag ntsuag thiab noj ntsuag ntsuag na. Noj tsis qaub thiab. Noj mov, nrog peb noj mov. Noj mov npaj noj ces noj mov npaj noj. Mej tsis muaj tais ntau ces peb tso kiag lauj kaub noj. Peb tsis ib zoo no. Noj txiv tsawb thiab noj ntsuag thiab noj kua txob. Noj txiv qaub thiab. Noj ntau yam li tab sis tu siab hais tias tsis muaj nqaij ntxuag xwb. Qab tiag tiag. Saib Paj noj mov mas ntxuag qab li os. Qab os. Qhov tuaj teb sab. Noj ntsuag xyoob qeeg li no lawm tsis mas tsis noj li. Peb noj su tag ces peb rov qab tuaj mus ua teb nawb. Nqa ntawd ces peb, thaum sawv ntxov ces peb cog qhiav, cog kua txob thiab cog dib tag lawm na, ces tib no ces peb ho yuav los dob cov pob kws no. Hnub no ces pob kws fab fab kawg nkaus li na, ces peb ho yuav rov qab los dob pob kws na. Fab fab es pob kws tsis tshua zoo heev los tsis khoom tuaj dob ces pob kws fab fab kawg li nej pom no na. Ces peb yuav dob qhov no lawm puag pem na. Tsam no ces noj su tag ces nkaus li ntuj yuav los nag, ntuj dub dub kawg nkaus li thiab na. Pas Nis, koj puas sab os? Sab kawg los? Tag kis puas tuaj? Tag kis tsis tuaj los? Sab ntawm no ces yog qhiav na, los mus rau ntawm cov tsawb nej pom no ces qhiav xwb. Los fab fab kawg li lawm, raws tuaj ntua qhiav thiab os. Pob kws los ib hnub no ces muaj muaj nyuj peb cog lig lig pob kws tseem me me na. Tej tsob kuj zoo zoo, tej tsob ces tsis tshua zoo heev thiab rau qhov fab fab lawm. Tshuav tag nrho no lawm puag tim no na. No ntsia no puag nram no cov ntsuab nram no ces yog zaub xwb na. Ces tuaj txog pem ntug teb pem no lawm. Ua deb kawg nkaus li. Tsam no ces Paj yuav hle ris tsho liab qab ua teb tsaus ntuj lawm. Paj hle ris tsho liab qab ua teb na. Tsam no tsaus ntuj ces ntuj yuav los nag li thiab ces peb ua teb txog qhov no lawm ces peb yuav mus tsev na. Nto lawm thiab ces peb yuav mus tsev, tsaus ntuj lawm. Tsaus ntuj lawm ces yuav los mus tsev na. De zaub li no ces yuav los mus tsev. De peb tsob zoo lawm koj. Tus no ces ib co cov me me kuv tsis tau de hauv paus. Tau ib pog zaub li no lawm thiab. Cov loj loj koj yuav de mloog. Yam dab lub li. Tej cov zoo nkauj no ne, cov zaub loj thiab. De ces peb yuav mus tsev na. Fab li fab. Phab ntsuab xiab no tod ces yog zaub xwb. Xyaw qhiav xwb ces yuav mus tsev. Zaub thiab nroj thiab sib xyaw na. Tau, lam de peb tug ko. Leb pag ntau ntau thiab ces. Zaub es los los nag ces los los av li os. Tab sis tawm tsuag tas mas ntxim qab kawg nkaus, ntau li tiag li. Tam sim no ces twb de tau ib qho zaub li no, twb de coj mus ua hmo thiab coj mus ua tshais. Ces yuav tsaus ntuj thiab, tam no los yog 5 moos tej twb yuav ntau 6 moos yuav tsaus ntuj ces peb sib ntsib li no lwm zaus rau cia muaj sij hawm tej los yog tag kis sawv ntxov na yom. Peb tuaj rov qab tuaj ua teb tuaj nthua pob kws rau ces peb mam ho tsom tsom rau nej saib os. Mus peb mus tsev, cov phooj ywg, mus peb mus ua ke os, nrog kuv pais qhov no kuv nkag xwb. Ua no xwb. Saib niam tais Paj nkag no. Ua zaub ntau no ua cas? Kuv nkag li no xwb. Ua zoo os, daim tes na. Tsis laib. Ua koj nab qhov muag. Leej twg qhia koj hais tias zaub ntau ntau nkag nrov qhov xov pos hauv ko ces kawg chob xwb. Kam tes Paj plaub ntxhov tas. Ub yus, muab lub kawm tuaj cuag mas niam tais. Saib niam tais Paj nkag nkees nkees ces nkag qhov laj kab. Tswv teb nkees ua ntaiv ces nkag xwb no. Pab, wb mus tsev ua ke. Tsis muab niam ntawd thau tas tiag. Me nyuam Hmoob pab nauj kwv lub raj dej yuav los mus tsev, tag kis kwv dej tuaj mus na. Nrog peb mus tsev os cov phooj ywg. Dej daj daj na, los los no ces daj daj kawg li. Niam tais Paj dhia os, niam tais Paj yuav dhia li cas os. Muab koj lub, muab koj lub. Ua zog pliag peb cov zaub nchuav tas na. Sab li os lawm. Hnub no ces tsaus ntuj peb los mus tsev na. Ua tsaug nej lub sij hawm nej caum peb hnub no. Tag kis yog peb rov qab tuaj mas ho tsom tsom rau nej. Nkauj tau neeg zoo nkauj ntsia ntawm no thiab mas. Tsev ua ke cov phooj ywg.